Awoof dey run belle, that na only if you chop and swallow am. The personal protective equipment, PPE, wey dem carry go UK from Turkey dey below UK safety level, so dem don seize am, put am inside warehouse, come lock am with padlock and key. Two Saudi television program wey dey show for inside Ramadan don cause katakata for the Arab world, as some people say the program dem dey try support and promote Israel. Dem also vex and talk against Dubai-based MBC network for say dem dey present Palestine as negative. The federal government of Nigeria and state don put head together to start dey feed school children for their house, as the Minister of Humanitarian Affairs, Disaster Management and Social Development, Sadiya Umar Farouq, talk am. The Nigerian National Petroleum Corporation don announce say dem don reduce the ex-depot price of petrol from 113 naira 28 kobo per litre to 108 naira per litre. Ex-depot price na the price dem dey sell product to marketers for depots. Hallelujah!